Apay Marey, anya jay madamdamag ko asaan kan amang luklukat iti isturmaw. Nagkunamot kang kamaray. Ni Mari Tuyang, saan mo kanon amasangot agla ko? Tila ibagbaga day di at chismosa ako, Marita. Ibagbaga na pa'y nga awan ka nung aminin tilakom. Nabangkrap ka kanon. Ay, anya pa'y timbagbaga na. Isungaw awisin ng dagiti kabaranggayan tayaw amapan gumatang iti sabali at tersena. Awisan na kayo ama panagatang iti sa balay, kat nagngi na tila ako da. Win nga rod Mare. Anya ngamin ayatipod na. Ay, tipod no. Agla ko aklata nga uray adaw ti pakakumikumak. Ilukat ko lat tato'y tersenak. Kasta Ay, una yan day jay Amari Tuyang. Tila iwarwaras na adamag. Ay, dagiti mayat ang gumatang, umay dalata nga uray awanak ngagbantay. Saan mo abantayan day to'y tersenam? Pagbalinak nga anis ti store, daytoy tersenak maray. Dagiti umay agatang, isurat dalatan ti gatangan da. Kasano nga ino adda baryada? Baryaan damat latan at ti kwartada. Ay, mayat manday taan na panunot mo, marikwanan. Wen, maray. Mamati kasandak alukwan dagiti kabaranggayan tayo. Anya day ta nga istor, Maray. Anististor ka no, kuna ni marikwanang. Saan nga ta malugay ni Maray Kwanang? Malugi no si kati gumatang, tasaan ka nga honest. Anya saan? Ay na, di mo man ibagbaga day ta kanyak maribanang taanisak. Pag kunaamay, Ay na Maray, manipod grade 1, aginggat grade 6. Siya tinapadpadayawan idi most honest. aya? Kitwan, anisak mo't si Kam. Kaslangamin saan? Na, Aha. tapay nga'y aming-ming-mingan nakakasta. Kasanumot ngamin, Mare. Panagrup-rupam laeng. Talaga asaan ka nga honest. Anya? Masukatanay, tinagan di tersina ni Marikwanang, paray. Kuha ng istor kuna namat iday. Anya tinaisukat pare. Sa balitan, paray. Ito'y limabasa. Hanis ti istor, tinakasurat. Anis ti istor. Pwede, paray. Mabalinay na mga alaka, iti anyaman na kayat mau. Aya. Makamu kamutay namang barya iti kwartam. Nagmayatay. Talaga nagmayat, paray. Uray anya ti kayat mo nga alain kat mabalit. Wala, paray. Kumplito. Mayat. Mayat na talaga. Italaing amadaan dito'y lugar tayo, iti kasta, paray. Padasin tantuman. Padasam to pailaan, paray. Siyak, padasak itan. Mapad ka ita. Wen, paray. Mapanakaon. Aguray ka. Oops. Ha? Apay, paray. Anis ka ba? Pagdua-dua, anak. Talaga nga dua-dua akay. Tapay, Mike. Malagip ko iday, tay napidot mo awalit ka. Di mo insubsublay. Nakatawan sa mo insublay. Ay, insublik mo't, paray. No agreklamon to ni Marikwa ng analugay. Ay! Amok to nasikatin ang lugay. Ay, hanisak, paray. Ninakaon. Tamapan ko man padasan, ti gumatang dita. Hanis istor ni Marikwanang. Ni tatabadong di adday di anis istor ni kagawad Kwanang. Wun nga rod, Chip. Anya nga tatigatangan na. Gatangan na? Amangan mat no itaray na. Paliiwan ta Sana ka mamati nga anis ni tatabadaw. Uray siya. Panagrup-rupa na pailaang. Saanon nga anais? Agpadadaakin ni Nana Tuyang. Saan da nga anis? Chip, kita mo.
Nagadumatan ti inala ni Tata Badong alako ni Kagawad Kuanang. Inka titaang, Chip. Itaraynan. Huwag man, kasimot ni Kagawad Kuanang. Tata Badong! Apay Kuanaw, Nagadumatan day tayo inalam. binayadak amin dagitoy. Binayadan? Kituwain. Apay, agdwa-dwa ka, binayadak. Oo, kaslasan mo mata binayadan. Sangaribaw, di kwartak. Kuinintak. 7 gasot, ti bayad na, dagito inalak. Inalak, ti bariyak, at ang lugasot. Oh, imposible. Rupak lang, ti saan nga hanes, kwarog. Ngam talaga nga nisak ataw. Napadasa mong tinapan gimatang ijay anis ti istor ni Kagawad Kuanang. Lungaw. Ay, saan pa'y? Awan pa'y matimapan ko gatangan. Ay, kumplito ka naman. Wen, adda amin ijay amabalin agatangan. Ngam no mapan ka gumatang, nasken nga honest ka. Amok Bayadam ja inalam, kandi mo subsubraan ti alam abarya ti kwartam. amok. Iso nga rod, naawagan kas anis ti istor. Ay kating kapadasan Ay, wento man. Padasek. Nagadwa talaga. Nagadwa tila ko. Ay, kung nadamot nga alaem ti kayat mao. Iso nga alak ti pumid. Sa nga pulo apiraso ti alag. Tapno jak maibusan. Mga lakmat iti 5 asupot ti tinapay. Kan kape. Asukar. Bayat Anya pa nga ti alag. Ay, dito asin. Mga lak iti masasupot. Kapitan, Marito yan. mayat ti agalan niya. Huwag nga rin. Ay, umay kanta sikat ti sumublat. Nakaalakan? Uwan. Iso nga agawid akon. Agawid kan, kapitan? Uwan inakon. Kapitan, nagbayad ka kaday. Ha? Jay bayad mo. Dito'y garapon ti pangikabilam. Uwan. Nagbayad ako na. Jay bariyam ngay. Inalamaw. Inala ko na. Sigay, siyak nga ron ti sumublat, kapitan. Sige. Nagadumatan day ta ginatgatang mo, Anggal. Inalak ejitersinan di Kagawad Kuanang. Inalam mo ano ginatang mau. Ay, inalak Ala ka. Di mo pigsaan ta ang mga numangag na kaniantem. Kat no honest ti istor day jay. Uwan, amok nga honest ti istor. Basta di mo pigsaan ti agsao. Honest ti istor. Ngamusan ka mo't nga honest. Ha? Enteng, kinumpletong mat amin ang akasapulam dito'y balay. Ay, uwan na. Adda ka nga asin, asukar, kape, kanda dumapay. Anda pa'y pumid Aguray ka, binayadam ka di matlaang dagitoy. Ay. Binayadam ko na? Uwan, binayadak. Apay kit din adyak payadan nga. Ay kunak no di mo binayadan. Binayadak nga ron. Ay, kababain, no saan mo binayadan? Apay nga ta maluglugi akmeten, Maray. Nay, apay ngay maray. Ay, panagkunak. At datisan nga agbaybayad italalaan da alakok. Lakit di Adu magayam dagiti kabaranggayan tayo asaan nga anes. Ngarod Dagiti awan konsensyana. Nay, apay ngay akitaan nak iti kasta, maray. Hmm. Adda konsensya kanya. Oh, Kituin, amin ngal alaak dito'y anis ti sturmaw. Baybayad ha. pudno nga taday tangay bagbagam. Ay sos, di nakadipagdua-duaan, maray. Agpada kami kinibadong ko, nga anay. Chip, inkan agumatang iti merienda ta. Talaga mapanak. Nakalukatin jay honest ti istor ni Kagawad Kuanang. Adu tila ko na merienda. Mapanta ato Sige. Tagpili ka iti kayat mo merinda. Anya, nakaalakan iti merindam. Uwan, Chip. Sigurado ang mabsugak dito inalak a soft drinks ng tinapay. Ado mo ti inalakaw. Ha?
Chris papmet dagita inalam. Una, intan. Mapantan, Una, nalatamot ti kayat ta. aguray ka, Chip. Abay. Nagbayad kan? Ha? Ay, kaslasaan pa'y Agbayad kan Awan mo titawa makakit-kita ka data. Anya? Di uray sana kung ngagbayad. Ala ka, Chip. Apay ngay ni Tata Badong kan nanatuyang. Agbayad dia, uray awan makakit-kita kadakwada. Apay ngay ni Uncle Gaw, saan mo't ngagbaybayad? Na, saan nga agbaybayad ni Kapitan? Saan? Imbaga na kanya. Katno Kapitan? Saan gayam nga anis ni Kapitan? Saan mo't nga anis ni Uncle Gaw? Ipulong tan-a kan ni kagawad kwa nang. Ay, sana. Apay nga ipulong mo ay. Kat, saan gayam nga anis? Uray sika. Saan kamot nga anis? Ipulong kamot. Ay, sana. Naguri ka tagbayad account. Saan ako nga ipulpulaw? Apay, asino ti saan ngagbaybayad, Maray? Ay, jak nga rod amo, Maray. Tada kami kinibadong ka. Talagang ngagbaybayad kamay. Wan amok ngagbaybayad kayo kan ni Kabadong. Ni Mari ba ngay? Agbaybayad? Wan, agbaybayad, mate. Ni kuharog ngay nga ta. Amangan no isumat ti saan ngagbaybayad. Kunamo dagiti kakadwan at anon ngagbaybayad. Asino ngay nga raw ti saan ngagbaybayad? Ay, makonsensya kumamot no asino ti saan ngagbaybayad. Ay katun asino man dayta? Rumbang ama konsensya. Ay na, Inteng. Nalugi ka noon jay anis ti store ni Marikwanang. Apay nga. Adda ka nung amin dagiti saan nga agbaybayad. Ay, amangan no may sakaditan ko raw. Uy, saan mo ta? Agbaybayad ak. Uray may salang akin di talaak. Baybayad ak. Nasaya at matno kasta kwarog. Honest kagayam a chip tanod. Talaga, antay. Anisak. Sa anak akas ka dagiti daduma dita. Asanda nga anis. Apay, adda amam asaan nga honest? Adda, antay. Adda, kwarog? Iso. Ay, dinak ito dutudo ko raw. Inteng? Ha? Pudno ka diti imbaga ni kwarog? Ay, awan amok dita. Ha! Sika, kapitan? Ha? Saan kang agbaybayad? Ay, kwa. Ay, kwa. ingka agbayad. Hinggang kami na nagbayad ang kay. Ingka agbayad ang inteng. Tapno saan aday tati pakadadaulan tinagan mo. Ala, ingka agbayad kan ni Marikwanang. Ay, awanan to'y honesty store ka. Irikap ko na ito yan. Ay, di ka agrikap kagawad. Awanan ti paggatangan mi analakan namang rikap ka. Adama nga mintisan nga agbaybayad. Ha? No sino man jay saan nga agbaybayad. Makonsensya kumamat Ay, kwa. Damari tuyang kan Kabadong. Asaan nga grup-ropa nga anes. Agbaybayad ka, mate. Ni Kwarog, agbaybayad, mate. Kan ni Maribanang. Sika nga kapitan. Agbaybayad ka mo lang. Ha? Binayadam dagitiin nalam dito anis ti isturkaw. Kwa. Ay, Nay, ape adi ka makatagari, kapitan. kwa. Isungarod nga mayak tao mayak agbayad. Ha? Sika ti saan nga agbaybayad? Kwa. Aminak, adyak nagbaybayad. Sika pa'y mata kapitan ti sana nagbayad. Kwa, kagawad. Saan ka maggayam nga anis? Anis akong tagbayad akong. Eh, Di mo'y pagbaga iti sa bali, Tadyak ulitan. Jacqueline Pagarop. Sika kapitan may. Saan nga anis? Tuyang! Tuyang! Oh, adat dito'y kusina. Umay ka man ditoy. Ay na, madamaak nga glutluto. Ayab ka lang ayab. Apay aya. Naggapuak di tarwar.
Adaman kanusumon man. Nagkuna. Ni kagawad ko anang. Inreklamo da ka manay, nagita inchis-chismis mau. Kay, namati ka mag. Apay nga minta saan ka sumardeng ag chismis aya. Inak man laglutaw. Alas 10 pay laeng, agluto kan. Pangaldawan nga raud. Apay nagsapan. Siyempre, mapanak makichismis. Yak kaya't timala daw iti pakichismis ha. Papa naman ay nanatuyang. Ay, mapanak ijay laod. Inak man makipatpatang. Nagsapa ka mo ito na mapan. Ay siyempre Siyakti ka sa sapaan. Kain pulaws asa anak amala daw. Jak payag langlangan. Anya nga iti pagsasaritaan nyo, Ijay. Jay man ibagbagadaan ni Kapitan Kano. Kat agibulbul sa iti pondo ti barangay. Sino nga, Kapitan? Of course, ni Kapitan Tayaw. Ni Uncle Kao? Wun, dayta ti agwarwaras ita ditoy asayang guseng. Oy. Awan timbulbul sa ni Uncle ko akwarta. Narigat nga ibagam ti kasta kwarug. Awan na talaga. Da kayo la chismosa ti mga aramid kadagiti kakasta nga istorya. Saan mo't nga rod apod now? Namanid Marituyang tinreklamo da. Ay, wan nga rod, Kapitan. Hiring da inton madamdam Naglaing nga men, nga gistorya. Wan nga raud, nagatal ti dila day di ako marik. Ay, bagbagaan nyo na di ako, Mario. Di na kami tupay kasarsarita. Apay ngay? Wan tasaan kami akasken kwa na analaeng amanarsarita. Iso asabalen dagiti kukumari na ita, Kapitan. Marituyang, papanam? Ay, adda papanak maray. Nakahandbag gamay. Ay, nakasandalak pa ya. Kaslamapan kamot ag trabaho. Saan? Mapanak la makipatpatang? Nagsapan. Ay siyempre sige maray, tagap apuraak ang mga numaladawak. Ay, Marituyang, agkikita tayo kumadita tersena ni Marikwan ang inton malam. Ay, da kayo laengan maray. Sabali ti kayat ko apakitungtungan ita. Sige, mapanakaw. Marikwanang, saan kanon akayat ni Marituyang ti makisarita kadata? Ay, wan mat. Isu anagado ti reklamo kontra kenkwana. Tasabalen ti pakikuykuyugan na. Wan mare, inreklamo daman en. Bayam bareng makaamiris tumetlaeng. Ay, tila pag-istoryaan da. Pakibiyangan da ti biyag ti sabalay. Wan nga rod Ay, isu abay antaman laengen nida. Ni, mare, Na, ambulansya mo't di limabas. nay, nagturong mat ija barangay hall. Anya nga tataramidan da ijay. Nakita mi dyan limabas nga ambulansya, inteng. Nagturong ija barangay hall. Ewan. Kada napan anders kan doktor. Taapay, Kinasarita dak may papan iti bakuna kontra COVID. anya, addan simbangput a bakuna dito'y barangay tayaw. Pinagsasaritaan mi pa iti aldaw. Nga umay daag bakuna. Ay, sus. Ay, Yan, apay akas lang madandanagan ka. kot no ibagbagada nga umuna ang mabakunaan dagiti senior citizen. Kit! Ay, datayon a senior citizen ti umuna ang mabakunaan. Jakto pa'y madanagan ka. Na, saan ka ang madanagan? Apay ko maamadanagan ak ni. Kat no kabuteng mo ti injection. Kitwon may talaga akabutan ko ti injeksahan. Na, umisem-isem ka pailaan. Saan ada tayo ti umuna a senior citizens? Ngaan niya, Ama bakunaan. kat, asino nga rod? Dagiti
chismosa, no nalaing nga agistorya. Ay, nagsaya atin. Urayak la na bang aran? Imbaglakit din ta sa anak akas kan ni Marituyang. Iso asan arumbang madanagan ka. Wen adam amaw. Agan anad ka kitde. Wen nasaya at mag, taisuda ti umuna ang mabakunaan. Nagprotesta. Sana mabalin na datayo ang baak ti umuna ang mabakunan. Kwaraw, Diyak kayat. Mga sawa akong ano kastalaang. adda na damag ko dita barangay hall. Ha? Anya day tatamag. Saan ka no adda tayo abaak ti umuna ang mabakunaan? Sana datayaw. Sino nga ro ti umuna? Sigun iti damag kaw. Dagiti ka no nagatal ti dila na ti umuna ang mabakunaan. Ha? Dagiti nalay nga gistorya. Wenno chismosa. Wal, Adam amaw. adamat amok. Nasaya at mo't ano isuda ti umuna ang mabakunaan. Ay, wala. Apay ngay kano nga isuda ti umuna ang mabakunaan. Tapno na partak ang maipadamag kan maiwaras, no epektiv mo laan di bakuna, wano saan. Uy, nasaya at nga ron nung kasta. Maaramat mo't langan dagita analaing nga gistorya. Anya ti pagtutungtungan da dito'y barangay hall paray. Di mo pa siguro amuan niya. Ti anya, Adan bakuna ti COVID-19. ay adan paray. Wan. Agbakuna dan. No kasta, datayaw ti umuna a senior citizen. Ay saan paray? Ha? Saan datayaw? Dagiti nalaing nga gistorya. Nituyang kaw. Wan. Iso dati umuna ang mabakunaan. Ay, nasayaat nga ron. Baring no maksayan ti kinangiwat ni tuyang kaw. Mal, pagsaganaam to ni tuyang mo. Nasakit nga da, paray. Ay saan? Ure kadwaam to ni tuyang mo. Nga umagpabakuna. Anya ti oras ay tuyang. Apay adamagam. Day tanay. Pasado alas 9 iti rabi. Rinabii kamot langin apapan makis istorya. Kasanaw kat nagmayat mo't nga man ti makiin ni istorya. Iso ang nag-overtime ako na. Ina, dapay gayam overtime mo. Una, ay badaw, amam, di ka aruba tayo abalasan. Ay sos, nakitaray gayam, iso adi tayon makitkita. Nakitaray ijay anak ni Pari Gustain. Ay, sana nga interesado. Conformity is istoryaan. Nasaan ka nga interesado? Dahil nga ron tinanggam. At danjay bakuna ti COVID-19 dito'y barangay tayo. Ay, amo man. Siyak pa'y ti kunam. Ket amaw no asino ti umuna ang mabakunaan. Amaw no asina. Asinaw. Ni Kapitan. Sumaruno ni Kagawad Kwanang. Sumarunon tupay ni Kwarog. Ay, agtal na ka man. Katawa ka, katawa. Apay pagtalnaan na, naragsakak nga raw. No talaga nalaing ka ang makichismes. Ape adi mo na amuan, ada kayo ti umuna ang mabakunaan. Anya? Nakigtot ka. Nagnervyos kan? Anya ti kunam ba daw? Da kayo at chismosa ti umuna ang mabakunaan. Ang mga nusikapay ti umuna iti listaan. Ta nagkaraw ti kinachismusam. Ay sos, di ka matagsao iti kasta ba daw? Di nakmat pagdanagan Iso day ta tinanggag ko, tuyang. Ibagbagak lang, tipod now. Pare, nadamag mon adagiti chismosa ti umuna ang mabakunaan iti COVID-19. Wan, mare. Amam, ni Marituyang ti umuna iti listaan. Isun sa mga agpaysaw. Win pinilidan jay kalaingan aman na nao dito'y lugar tayaw. Ay, no kalaingan laeng ni Marituyang dayta. Win nalaing mat dyan nagpilian niya.
Daytay kumabakuna ka pipigsaan ka ti itudok da kang guana. Ay, wen kalaingan nga rod. Di ka pipigsaan mo, ti itudok da kenkwana, abakuna. Inka na, makiistorya, tuyang. Ay sus, dinakman ibaon si ka, Badong. Siyak taon ti agluto. Siyak to pa yan ti aglaba ken aglinis. Ala, inkan. Apay aya nga ibaon nak. Di mo kunain nasaan ka na makiistorya. Ay, kayat kun nga isardeng. Ha? Apay nga isardeng mau. Sige kiday. Inkan, taur-urayan da kan dagiti padam at chismusa. Jak nga rod kayatan. Umuna kayo kahit ama bakunaan. Nagkuna. Dagiti opisyal. Ah, ay saus. Isagana mon, day tabagim, tuyang. Tasika, ti umuna. Ano to yang? Hmm. Naggapuwa ka dyan laod. Iti ayan dagiti kukumarim. Kay, Urayan da ka ni Jay. Naurnong da ni Jay. bay amidang aguray. Mano kanon nga aldaw asaan ka mapmapa ni Jay. Ah, ay iuwan. Ay ikwaraw. Ibagaman kitdikin ni Kapitan tay katunan tinagan ko ijay listaan dagiti mabakunaan. Ha? Apay nga ikatan na. Sa anak nga minon amapan makichismays. Ay, sana na mabalin-abaliwan ti listaan. Final day jayain. Naisubmitarain. Anya! Ne, itamampay nga imay ka dito tersenak, marituyang. Ah, wan maray. Sigud alabas-labasam laeng to'y tersenak kay. Tamapmapan ka kadagiti padam, analaing nga gistorya. Ay na, sa anak kun amapmapan ijay ayanda maray. Nabayagun. Tapay ngay, kano si Katireyna dagiti chismusa. Ide, ngam ita, saanun? Kahit anya nga rod ti posisyon mo itan ngay. President, wano vice. Ay namaray, sa anak nga ruden amapmapan ijay. Ay, huwag gayam. Hmm. Amam, nakitaray tay kabaranggayan tayo di tabagatan. Ha? Kahit anya nga'y tinapasamak maray. May sama nga na chismusa. Iso ti may kadwa iti listaan kadagiti mabakunaan. Anya? Sikat ti kaunaan. Dahil ti may kadwa. Ah, ay namaray, tulungan nakmut. Ah, saan ko maasyak ti umuna ang mabakunaan? Sika nga rod ti umuna. Ah, Sika ti buhay na maanaw. Marituyag, ipapas mo ti mapan makiis-istorya. Tano mabakunaan ka, limitadon tulaangan ti panagsaritam. na, kasano alimitado? No dagiti dakas at chismes ti istoryam. Saan kan ang makasaaw? Tumangken dagita pangam. Iso asaan ka ang makanganga. Ah, nungay good news. Pumartak ti panagsaom. Ura ag malmalam kan agpatpatnag, saan ka ang mabannog. Anya? Uray makadanon ka pa'y ije adayo nga ilay ang makiin ni istorya, saan ka ang mabannog. Basta nasayaat, dagiti agtao, ditangiwat mo. Ah, ay na, makapadanag mo tayo nga ibagbagam maray. Ay, saan ka apagdandanagan, Marituyang? Dayta ka no nga minkat, ti side effect na, jay bakuna. Ay badaw, ingka man makisarita kin ni Kapitan, taikatin na tinagan ko iti listaan dagiti mabakunaan. Apay ko mga ikatin na. Kay, sa anak mo tin amapan makichischismes. Italang mo't ah. Mabutengak nga main asyak ti umuna. Mayat tuyang asikat ti umuna. Ta idi pay laeng ngay karkararag kaw. Asumardeng kuman tinakaraw akin naman na naom. May kami man makisaritakin ka paray. Anya dayta? Ipagamo na tuyang. Sikan na. Ap, Anya dayta?
Ay, kapitan. Mabalin kaday nga ikatumon tinagan ko iti listaan. Dagiti mabakunaan. Wen pare, nagbalbaliw mitan ni tuyang kaw. Na, Inlutwan nak mitan iti kanag. Saanay na mapanmakis istorya. Pudno dayta, kapitan. Imbes a mapanak makitungtung taong, mapanak laengen tumulong nga agikap tapno nalinis to'y barangay tayaw. kasta Saan kat ati makiis-istorya ng agmalmalam dar arami de maray? Wen pare, isupayan ti nang ipastor Januang May. Isupayan ti mapan agbangkag. Agbalsaig kaskada sumakdaw pare. Anya? Wen pare, Sa bagay, imay da imbaga itay ang mabaliwan kanon, dagiti umuna ang mainjeksyonan. Saanan, dagiti nalaing nga agistorya. Ha? Ay, sus. Ay, nasaya at nga rod ano kasta, kapitan. Una, Ay, kahit asino ngay nga rod dagiti umuna. dagiti kanulalakay nga kalbaw. Ah! what? Ay, Ay, sika ba daw? Di mo ibagaday tamaray. Tatalaga nga inyo nak dito'y listahan tinagan ni pare ba daw? Ay, nanatoyang. Bakbakitan kan. Imbes amapan ka makisarsarita kadagiti kaarubam, agdalos kakit didi tabalayo. Wenno agaramit ka iti pagsayaatan nyo nga agasawa. Ala, sige. Ditan tinagibusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysona. Dawanin nun labida tayo, anay. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Peclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Father Mark Batolne. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.